Begitu mah rugi kita, belanjanya aja gua 300 itu. Lah emang iya, bukan rugi lagi, emang rugi bener. Daripada kita kagak halal, jadi duitnya biarin aja sono, anggap hilang, udah. Nih, yang asli kita cuma dapat 150. Nih, tuh Dari lah. Orang yang asli tuh. Iya, ini dari asli nih, kita cuma dapat segini. Yang mana tadi duit RW semua? Duit RW semua itu duit bohong, palsu. Ah, bener-bener lu sih. Lah. Udah gua mau udah girang banget dapetnya itu keuntungannya gua kalau 300, 900 keuntungannya. Ya Allah, ya udah emang udah untung segini. Lama-lama. Orang mah tekor itu. Tapi iya emang tekor, cuma dapat 150. Ono biarin dah, karena ono ayu anggap kita nggak bisa nerima duit nggak halal, be, kagak boleh. Yang pendapat gua mah kalau yang itu mah halal. Ya pengen kalau begitu caranya cabut be 300 modal gua.